Manipod iti rabi iti naurnong nga ayat dagiti kabaranggayan ken dagiti bibisitas mi ken dagiti nagapo iti kabangibang nga barangay tayo ay may nakire pagragsak kadamboy ken ni Divina at dahil iti naurnong tayo mo nga 62,150 62,150 dati nga gatat, iawat ko iti panglakayan tayo. Kaya ako matlangit si dagiti nagkalay sa ata. Iso na iti mga closing remark. Patakan dyanan na makasalungot iti diskarte na iti data. Angkal. Ulit na ako 62,150. Kaya nga kabaryuan. Yaman ako na iti anano siyo. Nanipod din na rugi na to. Hindi kalman ko ni Derobe. Nanan, di nga tayo nga rinagraksak na kiti ang asawa. Ada nagtao ti pagtunggal panpano ti Maysa kada tayo ngayon tulong kada kuwada. Tapno ti kasta dati pagpuunan da nagpamilya sakit sa serta nagasat damat nagpamilya ta dapat bumada. Surya nakaragsak patay na sinayat ko di apok nga may kadwa, apok ni Amana, apok ni Inana. So yaman ako na iti tultulong nyo. Mayan nyo, amin nga na kayo nga nagapgapo iti adayo, in sakripisyo yung ngayon may. Panggaplaan iti ragsak dagiti nga cerebral iti panagkasag dagiti iti panagpabunyag dagiti nga po. Sa karuna iti yaman mi nga nang sungad ka na kayo. Kaya ito da naulong ka nga bastek. Ba't kumata suto manay nga kasalimot-mutan da bendisyonan ko niya ako Diyos mutata nga nayayayat tayo. Kaya iso kumate tayo iti basit tata, kandidat ti kwarta, karagiti mga tempo. Ngam no, padakkalin da, dagasat da, tumakkalin da, ti basit, iso ti lumakkal. Diyan mo ti mawawatak, kan magkikitak. Sa oray mo ito dakkal, ipalpatpat tayo mga kwarta, karagita, ng kasawa, nusanda na mo aywanan. Uray duangal daw lang yung poten. Mga detati, pag-iamana ko na tatayo nga kabangibang kada kayo nga kangruna sa nga iling nga tayo may kayo di maray pang-isayat yun tinagitoy nga nag-asawa nga nasirebralan tatangal daw kaya ito nasapulan nyo okay ito sapol ko mga santay nga sapol nga ibinsa-binsa pasan kayo mo't nga ubeng na tangan kayo, so nga nagkasar kayo. Tati ubeng nga masapol nga ibinsa-binsa amin. Diyadya, kung kurangan pa ilangan si panunot na. So nga kayo, panangkitak, kada kayo, anay kayo magtindi panunot, kat daitang na iyaw awat ay naurnong ngayon sagsagot, nagkapu amin si puspusot si tao, nga nasayaat, sayatin nyo, nga iwanan, irimidyoyo, barbarang mapadakkelyo. Naragsak unay, si panagkasaryo. Sa naidubli ti bunyag, kat adati na inayunan yon nga paggasgastusan, kat masapol nga salimot-mot kayo, agsapol kayo timainayon. Kasi kunan di papanitatay, nga ti awat ko jay. Tay bagak man niya maawat ka jay, kunak no itudda. Tagaputi memero ni Amana, ada may sir gayam ka ni Dulpo, nga may sir yanak na, nga madang alain. Nainayunan da, diya tawat ko. Nga may didamo nga, ada si itulong ko na da, kunak no iturda. Sanggayam, kasla isirek da, ijay memero ti papanay. Nainayunan da, Albert, nga kasawa ka ni Divina di jay. Tapno ti kastama inayon da, ijay kina memero ni Amada. Diya ti nawata ka jay, sumata. Si Amok dyan.
ke kapay ko ma nya po Diyos ket mangtulong nga mang suksupapak iti dagita nga yayat ti tunggal masaka ta tayo amin nga kakabangibang ken sangsangaili. Yati nasawak nga may sang apuda. Ket iawat ko mat ken anak ko nga Adolfo ta damay. Ta sumawat pasik nga may bagana. Iti ko na. Kasi nga nakadugod diyon.